Уӕ бон у исты фӕсивӕдӕн зӕгъын дыууӕ дзырды? Ирон фӕсивӕдӕн. Цы зӕгъон? Се къухӕй цас цӕуы, уыйас ирон ӕвзагӕн хицау лӕууӕд, се взагӕн хицау лӕууӕд, се ӕгъдӕуттӕн хицау лӕууӕд, сӕ хистӕрты нымайӕд, сӕхи зонӕд, уырысы сӕхицӕй уӕлдӕр ма хонӕд. Мах ам ӕз паддзах куы бацӕудзынӕн ӕмӕ ӕз ирон дӕн, ирон, зӕгъыс, мӕ рох уон. Уыцан уый нӕу, уый нӕй. Уыцан уырыс уыдонӕй стырдӕр у. Федтон уым хӕйчӕн стыр Владикавказӕй. Ай уырыссаг, ай та ирон. Уырыссаг уӕлдӕр, ирон дӕлдӕр. Да, афтӕ нӕй. Аслан ирон уӕлдӕр у алы хатт дӕр. Бузныг.